Rano zakres temperatur wyniesie od 2 stopni w Małopolsce do 7 stopni na północnym zachodzie. Słońce zaświeci przede wszystkim na południowo-wschodnich krańcach i w centrum. Poza tym zachmurzenie umiarkowane. Miejscami tylko na północy możliwe większe zachmurzenie, a lokalnie, zwłaszcza na Mazowszu i na wschodzie, mgły ograniczające widzialność do 200 metrów. Po południu zakres temperatur wyniesie od 11 stopni na północnym wschodzie do 14 stopni na ziemi lubuskiej. Mieszkańcy południowej Polski mogą liczyć na dużą dawkę słońca i bezchmurne niebo. W pozostałych regionach zachmurzenie umiarkowane i małe, na pewno bez deszczu. Na północy wiatr będzie porywiste.